tardi, bon nochi, depende ki ora bo ta bezig wak e video aki. Mi nomber ta Glenn Silvani. Ami ta Eva Silvani Maria Antonia dos Santos. Agregando balor na matrimonio y famia. Nos kier papia un rato tocante con pa logra felicidad matrimonial. Y nos ke trece dos punto mas importante ora cu bo ta ora ta trata con pa logra felicidad matrimonial. Number uno ta bo mester educa y informa bo mes. Matrimonio ta un kos sumamente importante i nos mester trat'é komo tal. Ya. Si un hende ke bai drenta matrimonio òf si bo ta den un matrimonio, ta importante pa bo studia e arte di matrimonio, studia kiko ta matrimonio. Pa motibu ku si bo no sa kiko bo ta bezig kuné, bo ta haña bo ku hopi problema. P'esei nos tin hopi problema den matrimonionan awendia rònt mundu, pasobra hopi hende ta drenta matrimonio sin prepará nan mes promé kiko ta matrimonio. Pues, e promé kos, bo tin ku eduká i informá bo mes. No ta asina ku bo ta namorá di un hende, anto that's it. M'a namorá di un mucha muhé, m'a namorá di un gai, anto bo sa, nos ta asina namorá ku nos no por biba sin otro. Anto pa e motibu nos ta drenta matrimonio, pa nos no por, pa nos por ta keda huntu. Esei ta un un rekisito ku ta ku ku no ta rekomendá pa bo drenta matrimonio kuné. Oke, bo tin ku eduká i informá bo mes. E punto number dos ta, importante pa abo kada un individuo den e matrimonio siña konosé su mes. Tin un teksto masha importante den Beibel kaminda Dios a bisa, Stima bo próhimo. Manera bo ta stima bo mes. Eksaktamente. Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. E énfasis ta stima manera bo ta stima bo mes. Mi no por duna niun hende algu ku mi mes no tin. Korekto. Mi no por stima un hende si ami no ta stima mi mes. Si bo kohe e teksto ei, stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes, bo bòlte, e ta nifiká stima bo mes pa bo por stima bo próhimo. Awor kiko men di stima bo mes? Nos a saka sinku punto ora ta trata stima bo mes. Ya, ta sinku punto. E sinku puntonan ta lo siguiente, konosé bo mes. Balorá bo mes. Atmirá bo mes. Apresiá bo mes. Anto e ora bo ta malkriá bo mes. Sigur, sigur. Dikon ta importante pa bo siña konosé bo mes? Pasobra ora bo siña konosé bo mes, bo ta sa ken bo ta, anto e ora bo por balorá bo mes. Hopi hende ta drenta matrimonio pa nan wòrdu balorá. Ta importante pa bo drenta matrimonio ku un balor. Eigenlijk bo mester tin un balor di bo mes pa asina bo tin un standard di ken bo ke drenta matrimonio kuné. Entonces hopi bia nos ta drenta matrimonio insigur di ken nos ta i ki balor nos tin, anto hende ta trata nos basá riba e reflekshon òf e proyekshon ku nos ta duna di nos mes, e balor ku nos ta duna di nos mes. Anto ora ku bo por balorá bo mes, Anto ora bo por admirá bo mes. Anto ora bo ta admirá bo mes, bo por apresiá bo mes. Anto ora bo por malkriá bo mes. Esa ta hari. Ok? Anto ora ku bo por sinti kiko e sinku puntonan aki ta agregá na abo su propio bida, anto e ora bo por agregá mesun kos na bida di bo partner. Anto esei ta mas importante. Ke mende tuma tempu pa bo siña konosé bo mes. Kiko mende konosé bo mes? Sa ken bo ta. Sa di ken bo ta. Sa dikon bo ta aki. Sa ki balor bo tin. Sa ki ta bo propósito. Ta masha importante pa bo sa esei. Matrimonio, un punto masha importante. Matrimonio ta abrí pa tur hende, pero no ta tur hende ta kualifiká pa matrimonio. Na mi bisa e Ta zona straño, eh? Pero, pero ta un realidad importante. Tur hende por casa, pero no ta tur hende ta cualifica pa ta den un matrimonio. Ta solamente esunnan cu educa y informa nan mes, esunnan cu sa prome ken nan ta, ki balor nan tin, con pa admira y aprecia nan mes, ya. Pasobra ora cu bo sa tur esakinan di bo mes, anto bo tin balor propio. Bo tin admiracion propio, anto e ora bo por balora otro hende, e ora bo por stima un otro hende. Anto e dos rekisimentunan aki ta mas importante pa kada hende promé ku nan drenta matrimonio. Awor, pregunta por ta, pero Glenn ku Eva, mi ta kasá kaba? Kon mi ta hasi Na esaki? na kaminda, basta bo pone bo mes pa Nunka no eduká ta bo lat. mes. Juist. Eksaktamente, nunka no ta lat. Bo por kuminsá awe. Eduká i informá bo mes. Korekto. Anto buska pa sa ken abo ta. Ta masha importante. Tin diferente rekursonan awendia rònt di nos. E mundu awendia ta na punta di nos dede. Google, jups! Eduká bo mes, informá bo mes, kumpra buki, uni bo mes ku hendenan ku nan matrimonio ta eksitoso. Ya, ya, bo, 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 bo derota òf bo éksito ta mará na kon bo ta informá i eduká bo mes, bo medio ambiente i tambe bo, bo, bo No amistadesnan. lubidá tampoko, no? Tin hende ta inteligente, nan ta sabí den sierto áreanan di nan bida. Por Eksaktamente. ehèmpel, bo por ta un bon edukador di, di wiskunde, pero por ta den e parti di matrimonio, no ta 100%. P'esei tin Dus. hendenan ku bo por bai sika dje ku si Juist. sa e materia ei. Korekto, pasobra kresementu ta bini na unda ku abo ta disidí ku awoki aki mi ta bai eduká mi mes pa mi por krese den e área aki di mi bida. Exactamente. Anto matrimonio ta just like that. Matrimonio ta algu bo tin ku studia, bo tin ku informá bo mes, bo tin Exacto. ku prepará bo mes pa bo krese diariamente. Temporalmente, pasobra den matrimonio tin season tambe. Tin season tempu bon, tempu malu, anto bo mester sa kon pa por deal ku E kada season ei. situashon, ku kada momento ku presentá. So no lubidá ku ora ku bo a yega na altar bo a bisa den tempu bon i den tempu malu bo ta primintí pa keda huntu. No ta bèrdat? Exactamente, exactamente. Dus si bo no informá bo mes, manera Glenn ta bisa, konosé bo mes, balorá bo mes, anto Crea un bon fundeshi, sorry, fui trempan, un bon fundeshi, anto einan djena nan eur y nos por sigui bisa cu bo ta informa bo mes tur dia di nobo tur e cosnan cu bo ta enfrenta diariamente den bida pa bo tin un matrimonio exitoso. Mi tin cu bisa den nos 32 aña matrimonial nos no nos no ta pretende di ta sa tur cos, nos nunca bo no ta cabi sa tur cos, pero nos ta haci nos best pa nos Kontinuamente eduká i informá nos mes riba e materia. Dikon? Pasobra nos ta ke pa nos matrimonio funshoná. Ok. Danki pa skucha nos. Esaki ta Glenn. Eva. Agregando balor na matrimonio i famia. Kòrda chèk nos den otro videonan. Chau chau.